G, see him again. Boys, there's nothing, boys. That's yours, Bill. Not touched by anyone. Throw it. Score, G! Yeah! Yes, Rob.
Yeah, I'm gonna. Yes, Ben! Yes! Over, come on! Yeah. Clear, release that. Mi fydd y gemau nesaf yn dechrau am 1 o'r gloch. The next games will be starting at 1 o'clock. Ar cae 1, bydd bechgyn blwyddyn 9 Bryn Cylynog yn erbyn Bryn Tirion. Ar cae 2, bydd bechgyn blwyddyn 9 Bontfaen yn erbyn Bro Teifi. Ar cae rhif 3, bydd bechgyn blwyddyn 9 Ysgol Lewis Pengham yn erbyn Plas Mawr. Ar cae rhif 4, bydd bechgyn blwyddyn 9 Bryn Teg yn erbyn Uwchradd Casnewydd. Ar cae 5, bydd bechgyn blwyddyn 9 Esgob Llandaf yn erbyn Pontarddulais. Ac ar cae 6, bydd bechgyn blwyddyn 9 y Dwyrain yn erbyn Coed Cai. Ar cae 11, bydd bechgyn blwyddyn 9 Preseli yn erbyn Llandeilo Ferwallt. Mi fydd y gemau yma yn dechrau am 1 o'r gloch, felly a wneud pawb y fynd i'w caeau cywir. These games will be starting at 1 o'clock if all teams could go to the correct field. Diolch. View.